Vulmawi Award sang ni somni palit clear tu te inzawa in sibai ka book masacheu ole zan ina hianin hei kabula hianin I zai thiamlar tak tak te kan interview lo na ni a hongai ta kamin lo clear tlan sakturin kan som cheu ni e ti chuanin hei moi taka garon in hmaa garon lan thei chan hi ka kor hi melon design studio aizol te na min thui sak ani a tin ke heren makeup hi pui fanai te an ni e zanina hianin hei BSI khor conductor pula chan sanga punte kalbula adinga zanina hianin opening song min sak don ani a tin best khoi rai hianin nominee a inlang ni in ka sha a chu award hi in hum ho thein in ringem ka bei sei chi lova enge kema ni zai sim apo kha ni khonga ina le du sakna kan donga he ting nominee te kan an telve the hi lo mom ka ti amaro chu kema ni zai sim ma chuan ni tak kan ni mo ti te po kha ril ruwa chon om ve dewa thiamin ti lo na in sit na te aliana ka bei sei chi lo ani han hum ho the nge ula kan du thu samani a tin I an la phwa kha zoram pum min an deng chwa kani a phwa tu te kha min han shil thengem o kha la kha ka thian nu kan pui arla lom pui phwa ani a thu ke ro chu ke ma siam ani thung ani chuanin hei zanina hianin thata ka perform turin du sakna sangmer kan hlana cheu il po kan lo me hei kabula hianin Rosaline Kholshing a oma iwa han moi ve a itunge chei a min shil thengem min chei tu hi pui fa nai I korte hi moi ro pui box si a ole I kabula ding hi Rosaline hi best new artist leng zem le leng longa han nominee sa khana langa hen award hi hum ho thein in ringem lering che alo deu kan kumtel no panawang han ma sengin nominee sa kalang shim hi kalom zanina hianin min perform sakdon boka thata ka zai turin du sangna kan hlana che o le kalom me kai pole ole zanina hianin Reverend Dr. F Sangvela kabula adinga zanina hianin lifetime achievement award la tu tur ani a hemi chungchanga hianin soidu te inayem hei ka chan vo tura po ka lo ngai lem lo ve tiang hi ma seng kan chunga lo tlak ta ka chuan alom ka ti khop mai kini pon kan lom puilu tuk che o zanina hianin LMC chairman pula zui thanga kabula adingani hei zanina hianin minron ho theya ichunga lom thu kan soi masa tin Vulmawi Award da hianin zofa te tan hianin ti chhun zom zetlak ani inisha enge am imu dan shim min han shil them Vulmawi Award thi kumdanga te po en lo ti shin to ni a lu ka ti khop ma ti chhun zom zetlak ani kalom eni po kan lom lu to ke o zanina hianin sangni somparuk best new artist leng zem ne leng long dong tu lo dong to tu F zomon puya kabula adinga zanin hi I perform doning ka sha I hupurem hupur khop mai ti chuanin hei nominees best music video nominees kan hu bok che he award hi idong ho I hum ho thein in ringem nominees puite an chalo do ka hupura ke ma mi mala chang ke be se lo chuanin hei zanina I perform don boka thata ka perform turin du sangna sangber kan hlana che o zanina hianin Reverend Dr. H Killoya kabula adinga lifetime achievement award min sem sakdona chuanin hei nikum masalama kan lo ti to ate po award lo dong to tu ani Vulmawi Award hi mu dan min shil them Vulmawi Award hi alu ka ti viawa mi zo nuai som le pan hi
chuang rất zinga an sol gì mà pathum an than po lần này lệ zel an than zel khachu alu ka ti khop mai ne chu wangin he tiang nga dong tu ho rang rang he chu an van nei ka ria ke po lifetime achievement award dong nung ber kha ka ni a ke alu ka ti le mai ti chuanin hei zan ina hun nuam tak le hlimom tak mang turin du sak na sang mer kan hlana che o ka long le mai zanina hian PRL biak tluangi kabula adinga zanina hianin award min han sakdon ani a min sponsor boka achunga lom thu kan han soi masa a tin Vulmawi Award hi I enge I hmu dan te min han shil them Vulmawi Award hi lu katia lung lei tan chuan in Vulmawi Award hi number 1 ani ta a chu ba ka chuan entinang ke niang lu sun chung kwa tan tiang khang ho tang khanin chung te sia ring na tur min siam saka kan chung te lo boral ta te kum tam tak ma te phe chu kum som le te ni to mi theng hil tur kha ti hian mi dang te tan min pho chwa saka kan lom tak zetani zanina hianin hun hlimom tak mang turin du sak na kan hlana che o ke po ka lom lu tu ke Vulmawi kha vul ring ro se zanina hianin the radio zoram pumina kan share la kabula anding ani a he an local wangwang me nominee ade khanin langin kan share he award hi hum ho thengi turin inin boss se engem inge inin ringem ring về đều thấu à kha anh mua đàn chuan ni mà se anh bây giờ phangam lâu ni chuan zanina hianin min perform sakdon bokatiro performance te kan lo mu hlang kan lo ngak le to em in la sak tur te min han shil rukit min han shil thengem thấy i cái rồi bùa trà đàn chuan in kha la pan hi cái rồi bùa trà về sushi mà helai lung run kan original le la pakhat kan ong cover dona trio tracks oh my god ti ha ti chuan in me chanei chun ber kha zanina han ka mulo wa alo kal lo ti na nge aron kal dona mo aron na thing lo dewa hei thilan ei lo ani ha I Vulmawi Award thi I hum ho ngei turin du sak na sang mer kan hlan chewa ti chuan in that taka perform turin du sak na kan hlan bok chewa alom tu ke zanina hian hei pubivi kan kabula adingani I kan share dangin mania Mizo Film Award an semnaa khanin best director ti te best writer ti te le best film lodong tu ani bok I zanina hianin Vulmawi Award amin lo tel pui the hi lom thu kan soya tin I nominee sa khan in langin ka sha in film kha chu I award hi hum ho thei tur thei in ringem ring lo ve ke ni ai that ata mang film hi mo kan van nei kan dong ani ha in film mu nom lu to kalom tin I Vulmawi Award hi I mu dan shim te min han shil theim aro pui ka til tu ka hai choi moi tlak nia kriat te tinga awata petura tumna le theina anei hi aro pui tu ka kangai sang thot urin puya chuan Vulmawi Award hi hum ho ngei turin du sang na sang ber kan hlana che o ke po ka lo ka zanina hianin pul silan mingwana kabula ading ni Vulmawi Award min lo chim sak wa hne na lom thu kan han soi masa tin Vulmawi Award hi I kumdanga po I lo chim fo to in karinga I hmu dan tlang pui min han shil thengem Vulmawi Award hi atira ten organizing ahan kom trina secretary de pokani trina huninga mo chen khachukania amaro chu hun rokol na engeng mo sang te kha omvea chunga chuan kan telpui talo zeu zawa zaina in som kan nivele ta Vulmawi Award hi award lun award ro pui tak ania mitom takian tuna pechon Vulmawi Award don hi anlo hlutle mai hi lo nia an soi chuak to trina chuwang chuan hemi hi Mizoram ang huapwa award ro pui tak award hlutak
ดนจากผมตักอันนี้ เลยจันอินหุ่มนวมตักมันตูรินดูสังนะสามเบอร์กันหลานนะเจ้า เลยกะลอมกะลอม ole tu na hian kabula hianin Miss Jennifery Miss Mizoram sang ni somni pali lunglei Iowa chhuak kha ani a zanin a hianin Vulmawi Award min lo chim sakawai hne na lom thu kan han soi ma sa a tin Vulmawi Award thi ilo sheve to in ka ring thina ti enge I hmu dan te tlangpui min han she them Vulmawi Award hi alu ka de me ma lunglei dan big page chuanin kan award nei chun ni in ka sha hemi tur po min som po hi Vulmawi Award organizing committee chung alom thu ka sei du baka chuan he Vulmawi Award hi tun chau ni lawin a aya ro pui zelin lom zel ro se zanin hun limom tak mang turin du sang na kan hlana che o kalame ole zanina hianin fakna hlan tu te kabula anding ani a zanina hianin performance anron perform don ani a an performance tur te hi anin bo seidan tlang pui ka hanzot masalok anga kanin bo seidan tlang pui chu hei I kan bo ai hlom maya hla cherna hun po kan nei mu mal thelawa zana hian dar som pakhat te kan khleng ani tiang chang kanin bo sei ni chuanin YouTube pa in video da khanin 1 million views in nei ning kan sha chu ani tak takem ti khamin share thengem hena ma kan ti venge ma dilo khanin 1 million view kha kaya vanin ti kha ki pathian zara le mi ganzai te mi lo ngai hlut saktu te zara lawtling ve lo kan lom le ni ti kha kan soi bok ni chu heta hianin pubia ka a omboka ka hanzo tanga Vulmawi Award hi ilo chimve to foin kan ring ringota I hmu dan te min han shil them the word hi abi takin chimla mi puitan hian ngai lut om khopin ka fria wa chemra rang hi atlang puin aizol lama ti vek hi ni ya helamina chimlamina hetiang award Mizoram pum huapa anam buat sai thei hi abi takin Mizoram mi pui ani rolin chimi pui te tan hian alhule zolin ka fria chuwang chong kini group po hian kan ngai lu le ni ti kan soi ni kalome zanina thata ka perform turin du sana samer kan hlana cheu zanina hian in-house production nei tu ju pachaw hei kabula ading ani a Vulmawi Award kan somna te ngai poin mo amin lo chimsak vai hne na lom thu kan han soi ma sa a tin Vulmawi Award hi lo me shat ve to in karinga chunga te chu enge I hmu dan te min han shil them Vulmawi Award hi sang ni le som ni borvel khanin ni karon kal to mo ni entertainer of the year kanon la to in-house production khan khata changa karon mer share so chan to chuan zanina hianin best film a khanin kan chungkwa ti khan nominee sain langin ka sha ha award hi in hum ho the nge in ringem ka she laule kan nominees puite hian tha emema kuma puite pv te midang tapo chuwang join be se na nen karon kala amro chu ni confit ta chung anom thei big lo zan in Vulmawi Award best film hi hum hong turin du sakna samer kan han chewa chuan nim nuam tak le limom takin mangdon nya ti po kan lo me zanina hian kan MLA zo om tak pu pa pu ya kabula adinga zanin kan som na ngai poimu a Vulmawi Award min lo tel sakwang lom thu kan han soi ma sa a tin Vulmawi Award hi zofa te tan chuanin kan voi khat na me ani to lova hi ilo me shat ve to in kan ringa chu enge I hmu dan te tha ITM ti te min han shil them me riat ve khop mai a chan ti ra tangin hei secretary rei ber kan I ve to a he award committee hian zanin po hi program dang kan nei ma sa program to hmain helai ka ngai poim em vai karon tlan chua ka hei karon telve le don chu ni hi ka ngai lu khop mai zoram point mi ngai lut puin ka ria zanina hun hlim om tak mang turin du sakna samer kan hlana che kalom lu to ke zanina
na hianin diki khobel tia kan share lar em kha kabula ading ani a amel chatna wanga lar le zai thiam na wangte pol lar khani azari na hian miron perform sakdona achunga lom thu kan han soi masa a tin zanin hi iwa han na le mem tunge chei chamin shil them janina moi te kamin chei tu hi te beauty salon ten nya ani veng la ya son an omamo kathom no hi kathom no hi I fashion house ten min sponsor a kalom em bo kan ne imoi kan tilu to kanya ti chuanin zanina hianin I Vulmawi Award hi voi khadron chim na nge ni a I voi ni danga poilo chim to chim mishil them ka voi khat na turanya mas amai ro chu I lo vel chang pon I lo en to thowin kan ringa yo media vela chak to atro media chang I lo mu thowin kan ringa I mu dan chim min han shil them acha katya I tiang hun zai thiam te kong sang ka sai thiam lo mi sang he talent sang te ta na tiang award in siam hi acha kati aro pui kati zanina chatta ka perform turin do sang na samber kan lana che o le ka lo me zanina hiani you tai kon top 5 samsona kabula ading ani a kan som na ngai poi mo a helai mana mi lo chim saka wang lom thu kan han soi masa a tin zanina hiani iwa han moi em ve a tunge chei che min shil them sata pui fa nai spa te kan beauty spa khan mo min seya chuanin ka kor hemi noi zo ka ha ke tharte darla ina min thui sakani ba ka mo tiang vel chania akalom khop mai zanina hianin hey performance kan hudon ani a la engzang emiron perform sakdon zanina hian khachu boru ka zirra ni to mai lathar karon nei bokang pakhat kan request velo nga o parte ti kha kami kha min sak tengem tereng mai kha chu nge ngai zanina hunling tak mang turin do sang na kan lan che a chate ka perform turin do sang na kan lan boka che o ole ka lome zanina hianin zorun event founder kabula adinga ni kumlama te khanin Vulmawi Award ta hianin organizing committee lo tel to ning kan sha a ni chanin he zanina kan somna tengai poi mo helai huna min lo tel saka wan ne na lom thu kan han soi masa a tin zanin iwa han moi em ve a ka ban lom ibula ka din jang ka te chem in ka sha nama zo ka lom moi chanin Vulmawi Award hi mu dan shim min shil them Vulmawi Award hi acha ka ti ama sabera chuan hei tun hi avoi engzana nge ni to kha avoi kwana ni to alung la ya phe chuanin leitlang pu ya phe chuan hei lo Vulmawi Award lo hi hetah angchi mo award sem lampang angchi shim hi engma kai hnoi kan nei lo ta ni leitlang pui tan phe chuan in ti ta tu ngoi ngai hlu tur kan nia lung lei mi pui te po hian kan ngai poi mo kan ngai hlu zelin ka shatin leitlang pui huap so ni lawin Mizoram an huap le zel te po hi a nei tu pa organizer purin puya athwa ka cha ka ti a zanin na local te po hian in Vulmawi Award lo om le tur hi an nga le ka ring hal bok zanina hunlim tak le nom tak mang turin do sang na samber kan hana che o kalome nang po le zanina hian HOM kabula ading ani a he my court tel lovin kabula ding ya iwa han moi tunge chei chamin shil them aga mai min chei min ka mai chei tu hi prefanai ani kawmna chuan thumno hi kanu te pani kanu ma thangi la kanu ma ding te ani chuanin zanina hianin nominee sa ilanga tro chuanin chu award hi I hum ho thei ini in ringem ama sabera azon pathian thu ni sela amimal tak chuanin ka in beisai lemlawa amai ro chu an pathian thu ni ro se ani mai
ti chanin zanin ai perform don boka thatta ka perform turin du sangna kan hlan che a tin award hi hum ho ngei turin du sangna kan hlan boka che o kalam lu tu ke zanina hianin Albert te he gabula anding ani a kan somna ngai poi muwa Vulmawi Award min lo chim sakawang lom thu kan han soima sa a tin nominee sa te ilang ning kan sha o hei award hi hum ho thenge in be sem ka hra thiam lo le digi azai don box se karon joyom pa kan lo hum ho ne chona lom viawang thawana hum ho ngei ula du sakna kan hlan chewa tin Vulmawi Award hi engtin nge i mu dan reng tha itm ti te min han she them tra tereng mai nominee sign mande hwang kalang to ni kum nge kum ma sa moni khan ka po haro pui ka ti to kumina kan langa ro pui kan ti to boka tin kan don thei mai po garing chi alo hei ange thingtlang kan lo in dan hiam lu tok po ni mai thea tianga tang ha chonin dona tang ha chonin sang view ka ti nominee salang hi sang tok to in ka sia tin amai ka dong cha khop mai dong phei chu vena aro pui ka ti lu to ka tiang vel chu ni ka muro pui ke mani e zon na lai na tang tan phei chuan in Vulmawi Award han don phei chu entertainer kan lo ni na kan e zon na te lo ni a asang de uber ani ke mi zora ma chuan mo ka tiang teu tho ha ni chu wang chuan aro pui ka tia au po ka ot khop mai chu tiang vel chu hun lim tak mang turin du sak na samer kan hla na cheu ke ni po kan lom lo to ke zanina hianin guruji gabula adinga hei zanina hianin Vulmawi Award min lo chim sakwa hne na lom thu kan han soima sa a tin nominee sa ilangin kan sha chu Vulmawi zanina hian Vulmawi Award hi hum ho thein in ringim shalawle artist line up hi an thakop maya tung kumbik hei lanal deu de waron tama kadon ve thei chon kalom view ka ma se kadon ngei chu ka ring big lo zanina hian award dong turin du sakna kan hlan che a tin hun lim tak mang turin du sakna kan hlan bok che o le ka lo me le Vulmawi